Diphu Club along AGP asong pen one day worker meet kepadopon. BJP Assam State amaiphu Bokajan Sub Division kahumridam. Bokajan LA apharman Prista Pramukh alo keron. Bokuliaghat United Karbi Club Auditorium Hall along hini angdeng Karbi Jutang Arnisi ajaimek kepaman. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli Philobon Kropi. Non birta angton pen arju-ik tha. Diphu Town Committee pen bang 441 abangphu bangphi aphan Letter of Tenant ronsi Prime Minister Awas Yojana Urban ahem kekim anghap chithi 30 arni pen thopon. Diphu Harilal Bosti along kedo hawkers lapen vendors center along chithi 30 arni Prime Minister Awas Yojana Urban ahem kelong atum aphan Assam Hills Area Development Minister Sum Ronghang, Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Tuliram Ronghang lapen EM, MAC atum varsai kelong abangphu bangphi arideng Letters of Tenant pajir. Diphu Town Committee pen kepado amei along Principal Secretary Mahadananda Hazarika, Town and Country Planning a Deputy Director Ruben Ronghang lapen ari asangho atum chetongdun. Agreement কৰাৰ পিছত প্ৰধানমন্ত্ৰী আৱাস যোজনা এই আঁচনিৰ অধীনত আমি কিবা পত্ৰবিলাক বিলালোঁ। পত্ৰবিলাক বিলোৱাৰ পিছতে আমি আজিৰে পৰা 456 আজি এই বিতৰণ কৰা হৈছে। গতিকে আমাৰ হিতাধিকাৰীসকলক ডিফু টাউন এলেকাত আমাৰ যিটো প্ৰধানমন্ত্ৰী আৱাস যোজনা আৰবান এৰিয়াৰ কাৰণে আমি হিতাধিকাৰীসকলক এইখিনি সা-সুবিধা প্ৰদান কৰিলোঁ। আৰবান এৰিয়া আজি আমি ডিফু টাউনত এইটো বিলাইছোঁ, কিন্তু আমাৰ যি নটা টাউন কমিটি আছে আমাৰ কাৰ্বি আংলং জিলাত, এই নটা টাউন কমিটিটো আমি আজিৰ এই অনুষ্ঠানৰ জৰিয়তে সকলো ঠাইতে আমি এইটো বিলাবলৈ আমি কিবা লৈছোঁ, পদক্ষেপ লৈছোঁ। গতিকে আশা ৰাখিছোঁ আমাৰ হিতাধিকাৰীসকলে এইটো উপকৃত হ'ব। ডাঙৰীয়া, আমি অসম চৰকাৰৰ পৰা এইটো পাইছোঁ, প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ আৱাস যোজনাৰ জৰিয়তে 2,99,000ৰ পৰা আৰম্ভ কৰি, 2,85,000ৰ পৰা আৰম্ভ কৰি, 2,66,000ৰ পৰা আৰম্ভ কৰি 2,35,000 আৰু মডেল 1, 2, 3, 4, 5 আছে। এই মডেল 1, 2, 3, 4, 5ৰ কোনটো মডেলত বেনিফিচিয়াৰী এপ্লাই কৰিছে, সেইমতে টকাটো দিব। আৰু আজি যিটো নেকি আজি এগ্ৰিমেণ্ট কৰিছে, 2 লাখলৈকে এইটো আজি এগ্ৰিমেণ্ট কৰা হৈছে। বাকীবিলাকৰ কোনটো মডেল এপ্লাই কৰিব, সেই মডেলবিলাকত আপ টু 2,99,000লৈকে সেইটো বেনিফিচিয়াৰী পাব। আৰু সেইটো আঁচনি এটা বছৰৰ ভিতৰতে কমপ্লিট হ'ব লাগে। আৰু গোটেইখিনি টকাটো পুঁজি বেংকৰ জৰিয়তে দিয়া হ'ব আৰু বেংকে লগে লগে বেনিফিচিয়াৰী একাউণ্টত সেইটো দিয়া হ'ব। 456ৰ বেনিফিচিয়াৰী আৰু বাকী যিবিলাক এপ্লাই কৰিছে, প্ৰায় 2666 আছে। বাকী যিবিলাকৰ আৰু যদি এপ্লাই কৰিব বিচাৰিছে, সকলোৱে পাব, সকলোৱে পাব ইয়াত। Lake chitu nanglo bo sir? Ha? Chitu nanglo bo? Nanglo. Chitu nanglo, grant. Grant na, chitu nanglo, grant, grant মানে। House for all দিছে। গ্ৰাণ্ট। এইটো ফ্ৰী দিয়া হৈছে, গভৰ্ণমেণ্টে ফ্ৰী দিয়া হৈছে। ডকুমেণ্টছ কি কি লাগিব? এক পইচাও দিব নালাগে, এইটো গ্ৰাণ্ট দিব নালাগে। ডকুমেণ্টছ কি কি লাগিব এনে? খালি ডকুমেণ্টছটো মাটি পট্টা দিব লাগিব এইটোৱে। নহ'লে পিনাক নাই। Diphu Club along Chiti niphai 30 arni, arni tili hini apor malom pen Assam Gana Parishad Ratchari Asong atum pen one day workers meet kepaman pon abirta KAT News apherangke pen birta nangpale. Diphu, Bokajan lapen Hamren District Committee atum pen patirpi ponsi Diphu Club along AGP Ratchari Asong atum pen one day workers meet kepado pon. AGP Karbi Anglong Diphu District Committee amaiphu Samsing Kro pen kechari pon amei along alohi aman pen Assam AGP amaiphu Atul Bora, Assam Chief Minister barim Prafulla Kumar Mahanta, Assam AGP maiphu klembang Keshab Mahanta pen chenglok pen an AGP Ratchari Asong along ardi kedo abangphu bangphi atum chetongdunsi amei ardi pidun. বুজিব লাগিব যে ইয়াত আমাৰ বহুত local issue আছে আৰু অসম গণ পৰিষদৰ এটা লোকেল পাৰ্টি, এই লোকেল পাৰ্টি হয়, এই ইছ্যুটো লোকেল পাৰ্টিহে মানে জানিব আৰু কি ছল্ভ কৰিব পাৰিব। আৰু বেছি কথা মই নকওঁ, আপোনালোকে চবেই জানে। Anparta bangso amei along Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong angkang constituency tin penta BJP asong along kecherapdun atum AGP along kachingbidun abirta ta ripdun long. Bokajan rongsopi along ta Chiti 30 arni BJP Assam Pradesh maiphu pen Prista Pramukh alo ronsi kevangji MP kilik aphan chesik pon. MP kilik apharman Lumbajong LA, Kharoghat LA lapen Baithalangso LA constituency along non hetjong BJP Assam Pradesh amaiphu Ranjit Kumar Das lapen Arya Sangho atum Prista Pramukh alo ron-et aphi alangli puthot Bokajan along vangthusi Chiti 30 arni Prista Pramukh alo ronthu. Prista Pramukh alo keron along BJP East Karbi Anglong amaiphu mate EM Roton Teron, IAS asaiphu barim Longki Phangcho, MLA Numal Momin, EM, MAC atum chetongdun. Non malomso apor aphan birta mui dun-ik sinang. J&J Mandu has come to twist your taste with ethnic traditional dishes, noodles, rice, main course, beverages, soups, and many more. A restaurant that makes you feel alive and energized. You can be out there enjoying the things you love. Parties like wedding parties and birthday parties are also taken up. On any occasion, the order must be given at earliest time. For more queries, please contact 9435 925 116. J&J Amandu, Diphu, Karbi Anglong, Birla, near Bharat Petrol Pump. A family restaurant, a part of your family. Atur Kimi Outlet brings you an amazing items for your kitchen and dining, like Hawkins, flasks, Milton, Treo, etc. Along with makeup, cosmetics, and grocery items are also available according to your needs. Atur Kimi Outlet, opposite Langpi Dehangi Rural Bank, Diphu, Karbi Anglong, Assam. Please step in Ishan Motors, a showroom cum sales point of Royal Enfield, opposite of Langpi Dehangi Rural Bank, Dulaji Branch, Rongkhelan, Diphu, Karbi Anglong, Assam. For more details, please contact 97748 73915, 7896 169021 or 9957 988 008. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihina mo aphi puthot birta along vangthulo. Volongkom Aji, Bokulia Ghat, United Karbi Club Auditorium Hall along 2018 aningkan abaha, Chiti niphai 30 arni hini angdeng Karbi Jutang Arnisi kepadopon abirta KAT News asai hem along pherangke pen birta nangpale. Karbi Jutang Arnisi Amei pen kepatirpi pon along Volongkom Aji Bokulia Ghat United Karbi Club atum akerap pen Volongkom Aji Bokulia Ghat United Karbi Club Auditorium Hall along hini angdeng Karbi Jutang Arnisi kepaman pon. Jaibek ateng pen adap porphai throksi apor pen Jutang Arnisi Amei ameiphu Dilip Rongpi pensi lama ingthur ponlo. Apithu porphai throksi ra chitim apor pen Jutang Arnisi Amei abidisar Sarso Tisso pensi chikimo angdeng jalin ponlo. Labangso aphi porphai nerkep apor pen se karkli, porphai nerkep ra chitim apor pen kepathu asai angdeng Jutang Arnisi Amei abidisar Khoyasing Teron pensi ingpu ponlo. Anerlo porphai krehini apor malom pen man kedo Hills Area Development Minister Sum Ronghang pensi jutang jubat angdeng ingpu ponlo. Labangso amei along alohi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang, Langpher MAC Ramsing Timung, Mahamaya MAC Lunsing Teron, KCS ameiphu Chandra Sing Kro pen chenglok, penang ardi kedo jutang jubat lamki lamchong kachinghon abangphu bangphi atum chetongdunsi Jutang Arnisi Amei along ardi pidun. Kachinghon labangso hini angdeng Karbi Jutang Arnisi along pini dak nangchetongdun Karbi Anglong Autonomous Council MAC mate Mahamaya MAC constituency MAC. West Karbi Anglong Bithung Rengthama MAC constituency keparlo Namtara Dubi amekar banghini lang kachinglu dam ahut Kopili aroi along jangchok pusi Baithalangso pen nelitum apherangke Jason Inghi KAT News along birta nangpale. Birta ateng ke Namtara Dubi amekar Ajoy Bordoloi lapen Lavanya Bordoloi pinanso Kopili aroi along lang kachinglu dam ahutsi laso ahuni pholo. Ajoy Bordoloi apiso lang chinglu bom ahut lang kejang theklongsi lang kejang pen apiso aphan kepachokdunji pu ahutsi pinso abang ta lang jangchoklo. Birta ketok ahut anke kithi arpum banghini aphan ta theklonglelang. Seta langroi along SDRF atum kiri kakruk asai klembomlo. Lang kejang Bordoloi atum oso chopathe arlososo chiklo jon sirkep lapen pinsoso abang arta ningkan phlivet lang puta kesung kepho hem asor pen pachini. 10টামান বজাত তেখেতে গা ধুবলৈ আহিছিলে, গিৰিয়েকে ঘৈণীয়েকে দুটা। তাৰপিছত, ঘৈণীয়েক, গিৰিয়েক ইয়াত বহি আছে, ঘৈণীয়েকে এই তাত হেৰি কৰি আছিলে, কাপোৰ ধুই আছিলে। কাপোৰ ধুই গা ধুব গৈছিলে। গা ধুব যাওঁতে তাই অলপ পিছলি পেলাই গুচি গ'ল। পিছলি যোৱাৰ লগে লগে সোঁতে টানি পেলাই লৈ গ'ল। টানাৰ লগে লগে গিৰিয়েকে ধৰিলে। গিৰিয়েকে ধৰাৰ পিছত কি, দুটা জোতা পোতা লাগিলে। জোতা পোতা লগাৰ পিছত এই দুটা নদী গুচি গ'লে আৰু। তাৰপিছত এইফালে মানুহ চাইছে, এইফালে চাই, চিঞৰাৰ লগতে এইফালে চাই মানুহ তললৈ গুচি গ'লে, টানি গ'লে আৰু। এতিয়া, কি নাম আছিলে? এই অজয় বৰদলৈ, লাৱণ্য বৰদলৈ। Socheng constituency arlo Rongkor arong Krongput Vodilangso Langteng PWD atovar kepamithuji aphan sorkar pen thangnat asai ta kedeng kavedet ajok Chiti niphai thomkep arni Rongkor ahavar sarbangkep arat thurpaksi tovar kepangthai lapen kevak kangthin asai keklem kepaldopon abirta KAT News apherangke Hundor Kro pen birta nangpale. Alanglitum pen sanchom hini kethom chethaksi angdeng angdeng chebak pen tovar kaselok asai chengpon. Rongkor ahavar kadokave don sirkep kep do lapen vote kejokdun long aphan bang pharo hini ra bang phokep sose pusi hadak arat pen than pachini. Non neli kedo lake phli Socheng constituency arlo pini Vodilangso lapen Langteng atovar la, Rongkor Krongput atovar lo lake. Bangso atovar aningkan ongdung pen sorkar pen thangnat keklem kaselok pon phrui kave ajok bangso atovar habit haram asonsi chemandetlo. Bangso atovar kedamtang ningkan kep krepho aphrang pen chelamlo lapen bangso a-culvert chelamlo. Bonsitame aphi PWD Hamren Division atum pen kachepari dengpondet aphi sitame thangnat keklem pon kavedet ajok pini rat atum ladak Rongkor sarbangkep arat atum bang pharo kethom bak sose chepengsi pini methang amat thurhamsi edon enu chingvai pen rat akam klemlo. Bangso rat akam klem nangkok lake keso ke-un-e apor pen apor ahut Hamren an keso kecheponji aphan akesung katora dokok ajoine seta atum klem nangkoklo. Lapen bangso atovar kevak put pen ajok pini arni akong telong dangphli akong telong agari lake Hamren apale un-edetlo. Bangso kapale un-edet pen apot alanglitum ningkreng lapen non barla apor sukit jahangnat alangtum chupon kachujor ason arphek lapen kaprek kaprek ahormu sitame chupon longledetlo. Lasi pini alanglitum chepengsi lahai angkok kamarthinji aphan alanglitum chesiklo. Seta alangtum ajakong pen chot ke ko-ansi alangtum klemji ma. Lasi alanglitum keklem pen chengponlo, lake un-e an ke alanglitum Hamren PWD Division atum pen nangcheklem nangji pu alanglitum kehang kataram lapuson do. Lasi alanglitum akeklem akedam akeduk kesung aputhak pini ladak arat atum pen kachisi kachingki chethanji aphansi neli chesik ponlo. Nanglitum bangso atovar kachehalat kesung ningkan ko-an bak dolo? Ya, ningkan mane 2002 aningkan pen. Ya, non anta halaso ateng pen masi nelitum abangke ahoklo. Nang laso atovar nangpidet pen setame aphi an ke alanglitum abangke nanglangle pinlo, lasi laso karbhar katiyar pen det pu setame pan atovar kevak pu setame nelitum ke ningkreng ningthi ba barla hu pu setame nelitum rokor asor ke chithi borwa pu setame nelitum ke lasi tovar, lasi nelitum abangke so unu pen dak lok kadokave pu setame nelitum ke non anta nelitum abangke kepon kevan ta laso atovar henlo, amatsi nelitum ke sungkrung. Bangso atovar pen akaprek dolang ma Hamren kedamji aphan? Kaprek ke avelo, laso atovar anchot nanglo nelitum ke. Boyar ba chithi borwa le dunji pu setame nelitum rongkor asor ke nelitum ke laso atovar anchot nanglo. Kaprek atovar ke nelitum avelo. Ante nanglitum aphan ladak local MAC pen aphrang phrang laso atovar kaselam pining kechak tekang lapuson do ma? Aphrang phrang ma mane nelitum abangke thangta laso kechak karbhar isi nangbonai pivonglo, amatsi non anta nelitum abangke laso karbhar bonaidet pen pu setame nelitum abangke thangta laso pen kelang avelang. Laso atovar pen abeheri ke akaprek Hamren apeliji atovar ke non amat ke nangparpan nathu do seta hala abangke keko atovar, nelitum ke la ekrong vel atovar anchot. Acha. Bangso atovar akeduk kesung kopu-an si nangtum chechak nanglo, nangli pen than pajirmi tha te. Laso atovar kesung keboi nelitum kepho nang ke, laso atovar abangke aphrang abangke dak ke ASDC akai ahut Compact Area Scheme pensi denglo, lake asap sovet si kehut, aphi thu abangke 19 pulote 2002 aningkan pen abangke Hamren PWD under pensi denglo, lake Vutilangso to Langteng via Rongkor pu atovar lo. Amat halabangso arni klemchot pen pini arni anta laso atovar ke maintenance ave thangta. Lasi Rongkor arat atum abangke pini keso ke-un-e pen danglok kadokave Longkam Longhat, kadokave Hamren tebokhet kedamji atovar abangke la ekrong verlo, lasi akesung abangke nelitum abangke thipiklo. Non poriborton asorkar kevang pen pirthe kapachelarji aphansi itum adet biangkang along ta kapachethang dolo. Lasi laso kapachethang poriborton sorkar pen Rongkor asor aphan kopine ning theklong ason kapachelar dolo ma? Labangso abangke nelitum aphan ahoklo, labangke non asorkar kimi poriborton labangso abangke sorkar pen mane la mirak rak ako abangke nangkethan alon dopik setame pini arni anta mane laso poriborton along ke nelitum along ke theklong pinlang thangta. Bangso atovar harlong thok roroi lapu-an ta kave pinlang, lasi lahai atovar kapamesenji aphan komane arleng kethe atum nangkechak tekang lapuson dolo ma? Lason avelang non amat ke. Thangta avelang. Aphrang la election podokdok ahut chaklo, lake kadokave angton tovar pen danglok kadokave me lang an puta chaklo, seta pini arni anta me lang tovar thang ajat ta mane kachelar ave pinlang. Nanglitum Rongkor arat ma keduk kesung alam itum kadokave thekpronglo, keso ke-un-e lapen chojor cholang ahormu an sitame Hamren an keponji aphan ke kanghor ponlok si pon nangkoklo. Lasi pini nangli KAAC kachari atum aphan nangli kopisi kachiningri dunji lapen kopisi kipuji? Neli ahin pen lake neli lapulo je itum Rongkor ahavar sarbangkep amuluk do. Laso muluk angbong pen itum non kethekdam long ateng pute la chojor cholang pen chenglok itum keso ke-un-e anta itum ikeng pensi kachinghor ajat isi selam nangkoklo non pini apor. Lasi neli ahin pen KAAC mate Karbi Anglong Autonomous Council ahin aphan neli kachiningri ningje lalo je non ephrang mate penap pen non la nelitum Rongkor atovar aphan kapamesenji aphan neli KAAC aphan chiningri lapen la nelitum kesung keduk ke la tovar ajoine pen min lalo. Athema itum tovar avedet ajoine pini arni la me abewostha mate electricity ata non ta anunjok kevan aphan ta non akesung dokoklo. Laso ajoine si pini arni nelitum current mate electricity lata itum long thekthedetlo. Non ephrang kevangji jongsi lason sorkar atum aphan itum aphan Rongkor asor aphan langle pute itum ta ason ke chechak dingde. Lasi pini nelitum sarbangkep ar pen chenglok gam Ekar Mithur lapen sorkari Boromra pen chenglok itum laso asai abang deng nangkoklo. Athema itum tovar abang kenangsot lo, tovar ave pute pirthe ke hem arlo kangting hos non mandet. So ajoine si nelitum pini arni sai abang ke deng nangkoklo. Jongsi non ephrang nelitum aphan jongsi tovar, laso tovar akrong itum sami pe pute non kevangji Lok Sabha election, laso alam itum ke vote kipi ta ke ji alam bangsa itum ahin pen chubi tang nangkokpo. Keso ke-un-e lapen ason ason katiki ahormu chojor cholang aphan tovar kave ajok akele rong asor atum kesung pen kachingtang nang penang an arje dinglo. Sorkar ke chelar bomlo mate dam bomlo vang bomlo. Sitame Socheng constituency arlo Rongkor arat aphan ke nonpu arni anta thangnat kachelar avelang. Tovar kacheleng kesung ajok adung orai arong malom rihingame dothai ta Rongkor arat ke ingtingdun kramlang nonpu anta. Lasi non amat PWD atum thangnat sai padengde pulote kevangji Lok Sabha kilik ahut ke majok aphan ta vote jokje pusi Rongkor sarbangkep arat kachingvai alamthe KAT News angno pachinidun. Karbi Prime Time abirta abang ke la-an si kangton pon-iklo, dome thakme, kurvangthu.